Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 14, ka naˉ 13 te leh 14. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 14, ka naˉ 13 te leh 14. Oˇ htaˇ, Moˉseˍ k'oˆ ve, Taˇ kawˆ, nyi ma yeˬ chaweh taˍ-oꞈ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ponˬ ngaˇ tuˬ ve htaꞈ law nyi taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ Eˇjiˇtuꞈ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui awˬ pon maꞈ bawˆ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui gawˇ lehˬ chehˇ taˍ-oꞈ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 14, ka naˉ 13 te leh 16 hk'a gaˬ bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'aw leh, kawˆ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw ponˬ laˇ ve G'uiˬsha. Kawˆ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve G'uiˬsha. 1916 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ Utah k'oˆ ve ပြည်နယ် state awˬ hk'aw lo Vanette k'oˆ ve venˇ ehˉ teˇ venˇ cawˬ ve. Yawˇ hui venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hpu htawˍ le, banˬ, bed hpu htawˍ teˇ maˬ cawˬ gaˇ ve pa taw, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh yehˬ te tuˬ coˇ caˇ ve hpu shaw hpoˆ ve, yehˬ teˇ yehˬ te tuˬ ve awˬ pon, banˬ, bed te tuˬ awˬ pon, awˬ ha teˇ hpaˍ, designer teˇ hpaˍ shawehˇ tcuh ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ awˬ ha shawehˇ tawˆ la ve yoˬ. Shawehˇ tawˆ la ve oˇ ve chaw, yehˬ oˇ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ liˇ kiˉ tiˉ kawˍ ve, liˇ kiˉ kawˍ ve yehˬ teˇ yehˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon shawehˇ tawˆ la ve hk'e, venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ dawˇ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, liˇ kiˉ shiˍ oˇ ve chaw yawˇ hui venˇ awˬ maˇ cawˬ, yawˇ hui ပြည်နယ် maˇ cawˬ, oˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ state ပြည်နယ် awˬ hk'aw lo g'a ca taˆ laˬ tuˬ ve pa taw, taˆ tuˬ ve k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ paoˬ ve, teˇ paoˬ taˆ hehˇ ve, teˇ paoˬ ve awˬ vuiˬ naˍ naˆ hehˇ k'o, 2 dollar hkawehˇ hk'e peuˬ tuˬ law ceˇ. Teˇ paoˬ hehˇ ve 2 dollar hkawehˇ peuˬ tuˬ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ g'a k'awꞈ shiˍ htaˇ, yehˬ lonˉ teˇ yehˬ te tuˬ ve liˇ kiˉ chi maˇ maꞈ ve htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ maˇ tawˆ leh, ngaˬ hui hpu chi maˇ cawˬ te maˇ g'a-oˬ tehꞈ dawˇ nyi ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, hpu ca shi ca ve awˬ hk'aw lo လုပ်ငန်းရှင် cuˇ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ dawˇ nyi, maˇ heˆ sheˍ dawˇ nyi shaˍ. Hk'aˬ hk'e te leh, liˇ kiˉ shiˍ nyiˉ ve, liˇ kiˉ shiˍ chiˇ aꞈ ve chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ dawˇ nyi ve, aˬ miˍ lawˬ te laˬ k'o teˇ paoˬ ve 2 dollar hkawehˇ cawˇ ve, kaˇ te laˬ k'o chi aꞈ kehˉ k'awꞈ cawˇ ve, caꞈ poˍ k'awꞈ te laˬ k'o chi aꞈ kehˉ k'awꞈ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e te laˬ tuˬ-e dawˇ nyi dawˇ nyi leh, awˬ leh meuˇ dawˇ nyi ve awˬ leh yawˇ dawˇ nyi ve, oˇ mawˇ oˇ cawˬ ve mawˇ chaw gaˬ la tuˬ dawˇ nyi ve, yaꞈ k'aw k'aˉ hk'aˬ hk'e te feu laˬ tuˬ ve dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi post office hpehꞈ ve, maˇ k'oˆ k'o saˍ daꞈ naˉ liꞈ feu kuiˬ, mawˇ feu kuiˬ, ca na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo mawˇ feu ve chi teˇ paoˬ ve aꞈ, 1 dollar, 1.5 dollar naˉ, 1 dollar awˬ hk'oˆ a ciˉ tiˉ leuˉ ve, 1 dollar hkawehˇ kaꞈ maˇ heuˆ. Oˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve cuˇ cawˬ paˍ chi k'oˆ ve, Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui awˬ liˇ kiˉ shiˍ chi aˬ miˍ lawˬ te maˇ taˆ-oˬ, kaˇ te leh kaꞈ maˇ taˆ-oˬ, caꞈ poˍ te leh kaꞈ ngaˬ hui maˇ feu, ngaˬ hui oˇ post office hpehꞈ ve saˍ daꞈ-oˬ, ca feu-a k'oˆ leh, teˇ htiˆ ve hkawꞈ shiˍ suhˍ suhˍ te leh, naˍ naˆ tsuhˇ leh teˇ paoˬ teˇ paoˬ ve naˍ naˆ hawˉ g'a ve hk'e ceh te tsuhˇ leh ca taˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ yehˬ lonˉ teˇ yehˬ te peuˬ tuˬ ve liˇ kiˉ shiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ saˍ daꞈ le chi post office awˬ hk'aw lo tiˉ te leh feu laˇ ve htaꞈ hk'a peu-eˬ haꞈ yuˬ g'a leh te peuˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ liꞈ hk'aw bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ le k'o, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ tawˆ-o ve, ngaˬ hui ca te maˇ g'a-o ve, ca dawˇ nyi maˇ g'a-o ve haˍ kuiˬ ပြဿနာ pa haˉ teˇ hpaˍ peh jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ te ponˬ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˆ a laˇ k'o kaˆ jaˇ hk'aˬ hk'e te, maˇ kaˆ suh tcuh g'a kaˆ jaˇ laˇ k'o, maˇ kaˆ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ k'o suhˆ hpaꞈ tawˆ veuꞈ ve, peuˬ k'o shaˍ guiˬ teˇ hpaˍ chi lehˬ law dawˇ k'o shaˍ guiˬ k'awꞈ tawˆ veuꞈ ve, awˬ leh meuˇ k'o veuꞈ k'aˇ tawˆ veuꞈ la ve, meuꞈ a laˇ k'o, meuꞈ a laˇ k'o kaꞈ, oˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ cawˬ ve ca g'awˇ caˇ mehˆ te caˇ puiˉ la ve, k'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ haˍ kuiˬ oˇ ve htaꞈ teh baˬ leh hpaw-e ve maˇ cawˬ. Htaꞈ ma teˇ cawˬ le k'oˆ k'o, haˍ kuiˬ htaꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai tuˬ le k'oˆ ve dawˇ nyi ve chaw, chaw yaˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ k'o awˬ nu teˇ maˬ k'o ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh lo chi hk'e ve haˍ kuiˬ g'a hpuˇ a htaˇ, leuˉ leh leuˉ leh shiˍ kuiˬ hpuˇ kuiˬ mawˬ kuiˬ k'awꞈ maˇ la ve, k'awꞈ na g'a la ve, k'awꞈ shiˍ la ve, k'awꞈ uiˍ la ve, k'awꞈ mvuh la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ co-e hk'a gaˬ chaw yaˇ g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Chaw yaˇ ponˬ tuˬ te maˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Awˬ lawn k'o, COVID-19 ve htaꞈ nyi, COVID, coronavirus awˬ pfuhˇ ma COVID-19 k'oˆ ve a naˍ chi htaꞈ 2019 hk'awꞈ htaˇ, ngaˬ hui awˬ na heh paˍ mvuhˇmiˬ lehˬ, Wuhan lo taˍ cawˬ la taˍ ve, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ tawˆ, chaw yaˇ suh maˇ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ chaw teˇ nyiˇ laˬ g'aˇ suh. Yaꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ ponˬ g'a tuˬ dawˇ nyi dawˇ nyi ve k'o, teˇ hkui ကာကွယ်ဆေး vaccine teˇ hpaˍ, faˍ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ te tawˆ la-oˬ naˉ, awˬ meuˇ meuˇ te tawˆ la-oˬ k'oˆ gaˇ ve a. Hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ kaꞈ chaw yaˇ awˬ dawˇ nyi k'o, ponˬ k'ai g'a ve deˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ponˬ maˇ g'a ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Chi pa taw, naˆ tsuhˇ maˇ tawˆ la sheˍ ve ceh, faˍ kuiˬ maˇ mawˬ sheˍ ve ceh, chaw haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ k'o kaꞈ, haˍ kuiˬ chi ve awˬ pon cawˇ ve dawˇ hk'aˇ, cawˇ ve nyi mawˬ kuiˬ, maˇ hkawˇ k'o cawˇ ve aˬ hpeˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve maˇ ca mawˬ sheˍ leh maˇ ca g'a sheˍ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, yaꞈ sheh liˇ kiˉ shiˍ aˬ miˍ lawˬ taˆ laˬ k'o, 2 dollar hkawehˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ post office liꞈ feu kuˬ ca k'awꞈ feu k'o, 1 dollar hpaˆ tiˉ cawˇ ve k'oˆ ve hk'e le naˉ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui maˇ ca mawˬ sheˍ ve ngaˬ hui awˬ pon cawˇ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui coˇ caˇ leh cawˇ ve aˬ hpeˍ teˇ maˬ htaꞈ ca yuˬ tuˬ chi a, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve a, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha, hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ lo chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ tehꞈ dawˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui hpfuhˆ tawˍ daꞈ maˇ g'a, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ lo chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon beˆ maˍ laˇ ve kaꞈ yawˇ yoˬ. Ponˬ k'ai tcuh laˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la htaˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 14 htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˇ ha 30 hk'awꞈ shu ceˬ shu hpfuhˆ g'a te taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, g'a ponˬ tawˆ la ve awˬ hk'aw lo tawˆ la leh ha lehˬ ha k'a awˬ moˍ lonˉ yuˇ ehˍ deuˇ ehˍ shehˆ te tawˆ la leh ha lehˬ jaˇ pyawˬ jaˇ ve hk'aw lo tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ yawˇ hui haˍ kuiˬ g'a hpuˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, k'ai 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 leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi tawˍ sheˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ-oˬ. G'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ k'ai maˇ g'a-oˬ. Ca dawˇ nyi maˇ g'a, ca dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, oˇ hk'awꞈ nawˉ k'o, Eˇjiˇtuꞈ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ lonˉ k'awꞈ te leh, oˇ vuiˇ jaˇ kuiˬ laˬ chehˇ ve, mvuhˇ hk'aw lo duˬ te laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'o, g'uˇ suhˍ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ-oˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ k'awꞈ htuꞈ maˇ gaˬ-oˬ. Chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hk'aˇ paˍ hk'aˇ ve, hpehꞈ bawˬ paˍ hpehꞈ bawˬ ve, deˇ paˍ deˇ ve te leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha hto piˇ leh, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ haˍ kuiˬ chi ve htaꞈ ponˬ k'ai taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Cawˬ kaˬ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ chi teˇ maˬ ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ hkawˇ maˇ te leh, Moˉseˍ ve hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh te k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi Moˉseˍ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le. Yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu tawˆ k'ai ka naˉ 14 maˬ ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Moˉseˍ k'oˆ ve, Moˉseˍ awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ k'oˆ ve, deuˇ ehˍ shaˉ ehˍ te chehˇ ve teˇ yanˇ yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi taˇ kawˆ. Taˇ kawˆ, nawˬ hui-oˬ, taˇ kawˆ. Taˇ kawˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yawˇ yaw ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le kawˆ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ lo kaꞈ k'ai maˇ gaˬ-oˬ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo kaꞈ Hpaˍrawˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ maꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpoˆ laˬ chehˇ ve, chi pa taw yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ hpeh tuˬ yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'oꞈ e tuˬ, yawˇ hui htaꞈ teˇ pawˆ awˬ ceˬ k'awꞈ te tuˬ yoˬ. Yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, miˇ yaˇ yuˇ ehˍ te shiˍ laˬ ve pa taw, awˇ ha 30 hk'awꞈ shu ceˬ g'a te pa taw, yawˇ hui geh laꞈ hk'eu laꞈ caˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Laꞈ hk'eu laꞈ caˉ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. K'awꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'aw k'o oˇ k'o iˉ mvuhˇ lawˬ lonˉ te g'aꞈ laˬ chehˇ-oˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aw lo hkiˉ chehˇ ve, kawˆ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ Moˉseˍ k'oˆ ve, Taˇ kawˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ. A shu htaꞈ taˇ kawˆ k'oˆ ve le k'oˆ k'o, oˇ hk'awꞈ nawˉ lo laˬ leh nawˬ hui htaꞈ te luˬ la tuˬ ve laˬ chehˇ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ maꞈ poˍ maꞈ cuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ kawˆ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, yawˇ hui teˇ co-e ma, yawˇ hui teˇ co-e awˬ pa awˬ e co-e awˬ puˍ awˬ pi co-e hk'aˬ co-e chi co-e, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ ciˍ yanˍ laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo tiˉ g'a hkanˍ tawˆ la ve, ponˬ gaˇ jaˇ ve pa taw kuˬ hk'anˇ jaˇ, kuˬ hk'anˇ leh G'uiˬsha to piˇ leh, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hui htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon shiˍ tawˆ la ve. Oˇ teˇ pawˆ lehˬ, htaꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ-oˬ le k'o, kawˆ a ve awˬ hk'oˆ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw kawˆ ve hk'a biˇ cawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi Moˉseˍ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ. Aˬ htoꞈ ma taw taˇ kawˆ k'oˆ ve le k'oˆ k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo yawˇ hui maˇ g'a tawˆ la sheˍ ve awˬ htaˇ, Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'awꞈ dawˇ nyi a nyi. Nawˬ hui maˇ g'a hpuˇ a ve awˬ ceuˬ, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ g'a hpuˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, naˬ beuˬ gaˬ ve, awˬ leh meuˇ k'o yaˇ paˍ uiˍ hk'a peu-eˬ suh ve, awˬ ceuˬ chi hpaˍ g'a hpuˇ taˍ ve oˇ ve a shu te ve le. Chaw yaˇ te ve maˇ heˆ, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi yawˇ hui htaꞈ shiˍ tawˆ la chehˇ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve G'uiˬsha te taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh laˬ chehˇ ve pa taw, nawˬ hui chi hk'e g'a hpuˇ ve, taˇ kawˆ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kawˆ ve nyi ma teˇ ceuˬ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e kaꞈ te k'ai puiˉ ve yoˬ. Hpuiˇ teˇ ceuˬ mehˬ tu lehˬ, yawˇ ve hk'e hk'aw hawˉ lo behꞈ te laˇ k'o lehˬ, hpuiˇ chi lehˬ kawˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpuiˇ teˇ ceuˬ yawˇ mehˬ tu hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ mvuh mehˬ tu k'awehꞈ te leh, htuˇ ve huˉ a k'o lehˬ, yawˇ lehˬ maˇ kawˆ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, a shu ca cheꞈ laˇ kaꞈ yawˇ maˇ kawˆ. Chi awˬ to nuˇ to shaˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve henˇ yuˬ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ maˇ kawˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, zuhˆ ehˍ cawˬ ve. Maˇ kawˆ ve teˇ ceuˬ, maˇ dawˇ hkiˉ ve teˇ ceuˬ, maˇ dawˇ haˍ ve teˇ ceuˬ, zuhˆ ehˍ k'ai ve, teꞈ chiˉ maˇ k'ai. Kawˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu hpeh yuˬ k'ai-oˬ, shu tiˇ pehˍ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ 11 g'aˇ ca chehˇ maˇ g'a-oˬ, hpaw vaꞈ ve, hpaw vaꞈ leh jaˆ nyi a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la-oˬ kaꞈ, yehˬ miˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hoˆ leh taꞈ iˉ chehˇ ve, hk'aˬ ve teˇ hkui k'o hk'aˬ ve teˇ g'aˇ ca hpehꞈ la tuˬ ve le naˍ, hk'aˬ ve teˇ hkui ngaˬ hui ca shiˍ la tuˬ naˍ, taꞈ iˉ g'a chehˇ. Kawˆ kawˆ a laˇ k'o, chaw chaw taꞈ iˉ chehˇ ve, tawˇ kaꞈ maˇ yaw ve, maˇ heˆ k'o kawˆ a laˇ k'o hpaw-e ve, chi hk'e hpehꞈ taˍ ve k'o, chi Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Moˉseˍ yawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ, nawˬ hui-oˬ, taˇ kawˆ, taˇ kawˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaw piˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Peuˬ leh yawˇ htoꞈ ma k'oˆ le, nyi ma yeˬ chaweh taˍ-oꞈ. Taˇ kawˆ. Nyi ma yeˬ chaweh taˍ-oꞈ. Taꞈ iˉ gawˬ ehˍ chehˇ-oꞈ k'oˆ ve le, nge g'uˇ suhˍ a neˬ lawˬ. Taꞈ iˉ gawˬ ehˍ chehˇ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve. K'o chaw yaˇ awˬ kawˆ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te taꞈ iˉ maˇ chehˇ le, chaw te oˇ te le, chaw k'oˆ oˇ k'oˆ chi hk'e hpehꞈ la ve. Haˍ kuiˬ teˇ maˬ g'a hpuˇ a laˇ k'o, chaw yaˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Tawˇ pa k'oˆ k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ ci pfuhˇ g'uˇ peh jaˇ ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, suhˆ taˍ teˇ maˬ, suhˆ hpuiˇ tuˇ teˇ maˬ ce laˇ k'o, suhˆ hpuiˇ tuˇ oˇ ve yuˬ baˬ piˇ a nyi. Suhˆ hpuiˇ tuˇ oˇ ve hawˉ lo pfuhˇ g'uˇ hk'a biˇ hpfuhˇ leh chehˇ a ve pa taw, suhˆ hpuiˇ tuˇ oˇ ve yuˬ baˬ piˇ a htaˇ, awˬ g'euˆ baˬ piˇ a te a ve teˇ yanˇ htaˇ, pfuhˇ g'uˇ chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, yiˬ yiˬ la la chaw k'ai oˇ k'ai yiˬ yiˬ la, oˇ hk'e hpehꞈ k'ai ve. Oˇ ve chi laꞈ haˉ yuˬ baˬ laˇ pa taw, cheˇ k'ai ve hk'aiˇ k'ai ve pa taw, taꞈ iˉ chehˇ maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, choˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, nyi ma yeˬ chaweh te-oˆ. Laˇ hoꞈ ve nyi ma yeˬ chaweh taˍ-oꞈ k'oˆ ve maˇ ve awˬ hk'aw lo taꞈ iˉ gawˬ leh chehˇ taˍ-oꞈ. Gawˬ ehˍ chehˇ-oꞈ k'oˆ a ve le. Hk'aˬ hk'e te leh gawˬ ehˍ chehˇ g'a-oˬ. Tawˆ k'ai liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ 11 maˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui Moˉseˍ htaꞈ deˇ leh k'oˆ ve, yehˬ shehˍ ve chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ lo k'ai maˇ gaˬ. Hk'awꞈ nawˉ lo kaꞈ yawˇ hui htaꞈ hpeh tuˬ ve Hpaˍrawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ ve teˇ yanˇ, Moˉseˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw tuˍ hpfuh maˇ cawˬ ve pa taw, heh puiˉ hk'aw lo ca suh la tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ choˬ kaˬ lo shiˍ veu laˇ ve laˇ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh oˇ kaˬ lo suh kaꞈ oˇ kaˬ lo tuˍ hpfuh hk'a leh cawˬ ve hk'a leh te laˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a choˬ kaˬ lo heh puiˉ hk'aw hpuiˇ suh vaꞈ suh ve to nuˇ to shaˆ suh ve hk'e te suh tuˬ hk'e te shiˍ veu laˇ ve laˇ ceˇ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la leh, nawˬ hk'aˬ hk'e te taˍ peuˬ ve htaꞈ nyi-oˆ. Choˬ nyi maˇ hpehꞈ-oˬ, tuꞈ hkanˍ poˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Ngaˬ hui maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, nawˬ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve maˇ heˆ laˇ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve Moˉseˍ chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ ca shawˍ awˇ ve, ca shawˍ lawˇ hehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a sha sheh g'a ve maˇ heˆ, maˇ hpehꞈ, te maˇ g'a taˍ le. Hpaˍrawˇ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ k'oˆ ve chi awˬ, yawˇ hui G'uiˬsha teˇ g'aˇ hk'e shawˍ taˍ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, yawˇ hui laꞈ caˉ cawˬ ve, yawˇ iˉ mvuhˇ lawˬ cawˬ ve hpehˇ kaꞈ maˇ ponˬ taˍ. Taˇ te, nawˬ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ awˬ maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui awˬ puˍ Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ htaꞈ piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ, pehˇ g'uiˬ nuˇ cuˇ g'uiˬ tawˆ mvuhˇmiˬ hk'aw nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ ve k'oˆ leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ k'o, maˇ k'ai gaˇ ve chaw k'o, maˇ hpehꞈ k'oˆ ma, taˇ te k'oˆ ma, shu k'awꞈ hpeh tiˇ pehˍ laˇ k'oˆ ma k'oˆ chi hk'e k'oˆ ve, g'a hkanˍ taˇ kaꞈ shiˍ tawˆ la g'a taˍ ve. Chi pa taw, haˍ kuiˬ g'a hpuˇ htaˇ oˇ hk'e ve htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ chaw hui ve awˬ ceˬ te chehˇ ve htaꞈ taˇ shoˍ shaꞈ la tehꞈ nawˬ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Shu ceˬ g'a te g'a te suh ve yoˬ. Yaꞈ piˇ loˬ, nawˬ k'oˆ kuiˬ lo ngaˬ hui maˇ k'ai tehꞈ, chi hk'e te nyi ma luˬ taˉ-oˬ ve k'oˆ ve chi chaw teˇ mawˬ chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Choˬ kaꞈ heh puiˉ hk'aw lo ca suh la ve aꞈ kehˉ shu ve awˬ ceˬ g'a te chehˇ ve lehˬ, leuˉ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ hkawˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ hkawˇ te Moˉseˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ yanˇ, Moˉseˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ na nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, taˇ kawˆ, nyi ma yeˬ chehˇ taˍ-oꞈ. G'uiˬsha k'oˆ ve, yaꞈ nyi nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve Eˇjiˇtuꞈ chaw chi teˇ hpaˍ nawˬ hui teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui awˬ pon maꞈ bawˆ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui gawˬ lehˬ chehˇ taˍ-oꞈ. Nawˬ hui ve canˇ paˍ chi htaꞈ nawˬ hui laꞈ caˉ maˇ cawˬ leh nawˬ hui tawˍ daꞈ maˇ g'a tehꞈ nawˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ, chi ve awˬ nawˬ hui ve kanˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve kanˉ. G'uiˬsha bawˆ tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha maꞈ bawˆ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui gawˬ lehˬ chehˇ taˍ-oꞈ. Chi pa taw taˇ kaꞈ taˇ kawˆ leh, shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˇ taˇ kaꞈ te leh kaꞈ taˇ te chehˇ. Gawˬ lehˬ taꞈ, gawˬ lehˬ chehˇ, taꞈ iˉ chehˇ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ kuˬ chehˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ k'oˆ piˇ-oˆ. Nawˬ ve juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo che peu-oˆ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ goˇ lehˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ g'a juˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma heh la piˇ leh, yawˇ hui lehˬ nawˬ hui hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ leh yawˇ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e kanˉ te tuˬ ve awˬ lawn Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ Moˉseˍ htaꞈ chi htaꞈ na yuˬ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma k'oˆ le. Taˇ kawˆ, gawˬ lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, g'uˇ suhˍ k'ai veuˬ hkeuꞈ. Mawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi lonˉ tawˍ-a ve yoˬ. Yaꞈ piˇ hkeuꞈ g'uˇ suhˍ k'ai veuˬ. Maꞈ chi htaꞈ G'uiˬsha bawˆ tuˬ ve, G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve k'oˆ leh, g'uˇ suhˍ k'ai-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o na ngaˬ yeˇ k'oˆ ve naˉ, mvuhˇ lawˬ mvuhˇmiˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yaw ve tawˇ hkawˇ, awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai maˇ gaˬ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ peˍ htuiˍ ya leh, g'uˇ suhˍ lo nyiˇ peˍ k'ai. Mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ hkaˇ la htaˇ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ htuꞈ a leh g'uˇ suhˍ tzuhˇ taˆ e ve hk'e le. Chi hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'awꞈ nawˉ htuꞈ maˇ k'oˆ law, g'uˇ suhˍ k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ nawˉ htuꞈ tuˬ ve ngaˬ hui htaꞈ tawˇ hkawˇ maˇ piˇ laˇ taˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ haˍ kuiˬ, hpehꞈ bawˬ kuiˬ, dawˇ haˍ kuiˬ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma luˬ leh hk'awꞈ nawˉ htuꞈ k'oꞈ e tuˬ maˇ heˆ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo awˬ ceuˬ teˇ pawˆ ca k'awꞈ te tuˬ maˇ heˆ. Awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'ai tcuh laˇ ve G'uiˬsha. Yaꞈ k'aw maˇ pawˍ g'a k'ai, nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw chi, nawˬ k'ai k'o yaꞈ k'aw pawˍ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma ve le. Nawˬ ve juˇ fuiˍ taˍ htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ che peu-oˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui teˇ hpaˍ goˇ lehˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ g'a juˇ k'ai tuˬ yoˬ. Laˇ hoꞈ ve aˬ, che peu-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maˇ ve k'o, nawˬ ve juˇ fuiˍ taˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ che peu leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ hk'e te yehˬ hkoˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o k'o, awˬ ceuˬ chi ve awˬ hpehꞈ g'a tuˬ ve laˇ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ mehˆ hk'oˆ teˇ leh mawˬ ve chi ve htaꞈ juˇ fuiˍ taˍ hk'e te che peu leh, chi hk'e te yaˇ ngaˉ hkoˇ piˇ a tuˬ ve chaw, ca hpehꞈ g'a tuˬ ve laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ lehˬ hpehꞈ g'a ve maˇ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ dawˇ nyi. Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo yawˇ anˇ tuˬ te taˍ ve juˇ fuiˍ taˍ, yawˇ yawˬ ehˉ hawˉ htaˇ yawˇ vawˆ ciˇ taˍ ve yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ chi ve htaꞈ yuˬ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo che peu ve yoˬ. Che peu leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˉ hkoˇ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai leh awˬ kaˍ lehˉ lo yaꞈ k'aw tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ni, chi hk'e ceh ceh gehˬ jaˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ htaꞈ ciˇ laˬ leh laꞈ hk'eu laꞈ caˉ pfuhˇ leh ngaˬ hui geh laˬ ve chaw aꞈ, tawˍ daꞈ tuˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, hpehꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ la jaw ve, hpehꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ taˉ jaw ve, hpehꞈ la ngaw ngaw kaꞈ maˇ cawˬ ve kanˉ chi htaꞈ te tcuh laˇ ve chaw tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ni tehꞈ dawˇ ve htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na Moˉseˍ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha k'oˆ laˇ-oˬ k'oˆ ve yoˬ law k'o, chi ve awˬ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ni, chi hk'e ceh te ve awˬ maˇ ca hpehꞈ g'a taiˍ ni, chi hk'e ceh te ve awˬ chi hui hui ve kanˇ paˆ htaꞈ maˇ ca g'aweh heuˆ g'a taiˍ ni tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve yoˬ. Moˉseˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na te ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hko k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Oˇ kaˬ lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyiˇ hkoˆ hpehꞈ k'ai leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ goˇ lehˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ g'a juˇ k'ai tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ awˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Ca dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ-o, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve yoˬ. Meuꞈ duˇ leh haˉ taw ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ, maˇ faˍ maˇ liˇ, maˇ htaꞈ maˇ cuˇ, ca hpehꞈ maˇ g'a kuiˬ teˇ kaˬ lo yaꞈ k'aw hpehꞈ la ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo caw k'ai ve kaꞈ maˇ heˆ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo coˬ tcuhˉ leh k'ai ve kaꞈ maˇ heˆ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi ve htaꞈ hui sha hpawˇ te leh, laꞈ haˉ hui sha hpawˇ te leh hkanˍ tawˆ e ve kaꞈ maˇ heˆ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hkoˇ a laˇ leh, oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'e tawˍ lo yaꞈ k'aw hpehꞈ tawˆ la ve k'o, yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ g'a k'ai taˍ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ hkoˇ a leh yaꞈ k'aw hpehꞈ-oˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ baˆ kaꞈ mvuhˇ hpe-oˬ taˆ chehˇ ve yoˬ. Hawˬ chi ve awˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ-oˬ, hkeuꞈ k'ai loˬ k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'ai haˆ tuˬ ve heˆ laˇ k'oˆ ve chi ve kaꞈ dawˇ nyi tuˬ k'awꞈ cawˬ la ve. K'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hawˉ loꞈ e htaˇ teˇ hkui iˉ kaˆ chi hoˆ beh laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ heˆ. Yaꞈ k'aw maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui maˇ k'ai tehꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'awˬ hk'aˆ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ hoˉ te paˍ taˍ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaꞈ k'aw chi htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, leh anˇ law law, iˉ kaˆ chi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw chi htaꞈ yawˇ hui hpanˍ k'ai g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ hpehꞈ bawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai ve, ponˬ k'ai g'a tuˬ ve yaꞈ k'aw lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ hui hpuˇ jaw mawˬ jaw hpehꞈ jaw ve awˬ hk'aˇ maˇ heˆ. Maˇ hpuˇ maˇ hpehꞈ maˇ mawˬ jaw ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ k'aw gu laˇ g'a ve, chaw yaˇ hui g'a hpuˇ ve ceh nawˬ hui g'a hpuˇ ve, g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ kaꞈ ponˬ ve yaꞈ k'aw G'uiˬsha gu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ, G'uiˬsha gu piˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ponˬ k'ai leh hpanˍ k'ai ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ chaw laꞈ hk'aw lo g'a ponˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Co ha teꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi toˇ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yaꞈ k'aw chi htaꞈ ngaˬ hui toˇ k'ai ve yaꞈ k'aw chi lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le. Yeˍsuˆ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, အကြမ်းဖက် ve k'oˆ ve, violent htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ. Non-violent k'oˆ ve, အကြမ်းမဖက် ve, ciˍ teˇ ciˍ te hk'ehꞈ laˇ k'o, teˇ ciˍ k'awꞈ te hk'ehꞈ ve, mehˆ shiˍ teˇ paˉ te cuˇ laˇ k'o, teˇ paˉ k'awꞈ te cuˇ ve k'oˆ ve, te hk'awꞈ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, haiˬ ve awˬ hk'aˇ, luˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ sheh maˍ taˉ laˇ. Nawˬ ve canˇ paˍ awˬ meuꞈ k'o, awˬ caˍ piˇ-oˆ, iˉ kaˆ shiˉ k'o taw piˇ-oˆ. Canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ tuˬ ve awˬ pon, a shu yawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon a shaꞈ tanˇ tuˬ awˬ pon, အကြမ်းမဖက် ve, haiˬ ve htaꞈ awˬ haiˬ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ haiˬ htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ htaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ, yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve, yawˇ htaꞈ caˇ ve, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ laˇ ve chaw hk'a peu-eˬ yawˇ hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ leh meuˇ htaꞈ ma hpehꞈ la le k'o, jawˇmawˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ jawˇmawˇ, awˬ meh hk'a peu-eˬ hk'oˆ awˬ meh, mvuh jaˇ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ la ve awˬ lawn, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ k'aw maˇ heˆ. tehꞈ dawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a caˉ maˇ hpehꞈ ve yaꞈ k'aw chi ve teˇ caˆ htaꞈ ngaˬ hui juˇ k'ai tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi yawˇ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te piˇ le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ, yawˇ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ chehˇ sheˍ leh, yawˇ hui g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve moˬ yehˬ hkuiˉ daw oˇ ve htawˇ, yawˇ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui tawˆ la ve teˇ yanˇ, g'uˇ suhˍ lo moˬ yehˬ hkuiˉ daw chi yaꞈ k'aw maˍ ve awˬ hk'aw k'ai laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma yaˇ shiˍ k'ai chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo hpanˍ leh yaꞈ k'aw maˇ heˆ ve htaꞈ yaꞈ k'aw te leh tawˆ e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uˇ suhˍ lo maˇ k'ai, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ chehˇ la ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ ve k'oˆ ve chaw, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ leh, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve awˬ kaˍ lo k'awꞈ chehˇ la ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw hteˇ ve cawˇ ve leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ kaˍ lo G'uiˬsha chehˇ laˇ ve yoˬ. Daˍmaˆ leh Aˉdaˍmaˆ awˬ kaˍ lo G'uiˬsha chehˇ a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, daˍmaˆ tehꞈ k'oˆ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ g'aˇ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw a sho-eˬ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ maˍ taˇ la peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, aˬ htoꞈ ma te piˇ le. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maˇ k'oˆ, moˬ deˬ lonˉ maˇ k'oˆ, Hpaˍrawˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˇ g'aꞈ mi tuˬ awˬ pon tawˍ taˍ piˇ ve yoˬ. Naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ piˇ ve yoˬ. K'ehˉ maˇ gaˬ tuˬ te piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve chaw lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw chi htaꞈ hpanˍ leh co paˉ lo ponˬ tawˆ e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi g'a mawˬ ve. Hk'e te leh, co paˉ lo tawˆ gaˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ moˍ lonˉ k'awꞈ hpoˆ g'aꞈ la-oˬ, la-oˬ meh, la-oˬ meh, la-oˬ meh, iˉ kaˆ hk'aw lo la-oˬ meh, iˉ mvuhˇ lawˬ lonˉ ciˇ leh awˬ moˍ lonˉ hpoˆ la-oˬ meh. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, G'uiˬsha bawˆ ve maꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Iˉ kaˆ chi k'awꞈ hoˆ daꞈ sheˍ leh, hk'a g'aꞈ yuˬ la ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ maꞈ poˍ maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ hk'aw lo suh peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve, g'a mawˬ ve, ca dawˇ maˇ tawˆ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ g'a hkanˍ ve htaꞈ tanˬ leh hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ va ve lehˬ, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ heˆ, hpu shi maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ pon haˍ jaˇ ve kanˉ maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha yawˇ te laˇ k'o, te g'a ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ mawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ, tuꞈ kuiˬ, hkanˍ kuiˬ, dawˇ haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ maˇ g'aˇ leh nyi ma luˬ jaˇ laˇ, hpehꞈ bawˬ chehˇ laˇ, zuhꞈ maˇ mehˍ, caˇ maˇ gaˬ, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ laˇ. Ngaˬ hui ca dawˇ maˇ tawˆ ve pa taw, k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ mawˬ ve pa taw, deuˉ ehˍ shaˉ ehˍ te chehˇ laˇ. Maˇ heˆ k'o ca k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ mawˬ ve pa taw, dawˇ maˇ tawˆ leh awˬ hk'a leh, naˬ beuˬ gaˆ mui jaw ve hk'e le, mui jaw chehˇ laˇ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ yaꞈ k'aw maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ leh, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, ngaˬ hui nyi ma yeˬ lehˬ te leh G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh hto piˇ sheˍ. Taˇ kawˆ, taˇ dawˇ haˍ, taˇ hkiˉ, maˇ hkawˇ k'o pyaˍ yaˍ maˍ hkaˆ nehˆ le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve pa taw, maˇ chehˇ maˇ cawˬ puiˉ puiˉ ehˍ te leh kaꞈ taˇ k'ai piˇ. Gawˇ lehˬ, chehˇ ve nyi ma teˇ shiˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha gu laˇ ve yaꞈ k'aw lehˬ, ngaˬ hui dawˇ haˍ ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha gu laˇ ve yaꞈ k'aw chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ maˇ k'ai kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ngaˬ hui k'ai chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e ngaˬ hui taˍ leh k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ, te sheˆ tuˬ yoˬ. Oˇ ve chaw ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ g'a mawˬ tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ piˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh maˇ ngeh awˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh zuhˬ jaˇ. Ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga la tuˬ yawˇ law taˍ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ g'a hpehꞈ kaꞈ, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca yuˬ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.